Sou schweetzt een Eechternocher. Eechternoch, et ass en Dialekt, ee vun de villen Dialekte lei aus dem Lëtzebuerger Land. Et gëtt alt dacks gesot, datt d'Eechternocher Sprooch, nee, et ass en Mondoart, dat heescht, et ass en Sprooch, déi eigentlech relativ winnig impriméiert gëtt, geschriwwe gëtt, an déi ass haaptsächlech mëndlech. Bon, mir leien lei op der däitscher Grënz. An 1815 ass Echternach duerch de Wiener Kongress ofgetrennt gi vu seinem Hannerland op der aner Säit von der Sauer. An do schweetze se dann Eifler Platt, dat gläicht dem Echternocher, mee si jo net déi 500 fransisch Wierder, déi mir am Lëtzebuerger An der Lëtzebuerger Sprooch an och am Echternacher Dialekt derbäi jo. Dee bekannteste Laut an der Echternacher Sprooch, Echternach, â, o, a, dat ass den o, a. An dee kënnt a ganz ville Wierder vir. Mir hunn awer och Fäll, wou den ü ersat gëtt duerch aner Diphthongen, also Zweilauten. Dofir muss een sech wierklech Zäit huelen. Dat geet nëmme wann ee mat aneren Eechternocher schweetzt. Wann ech op Jonglënster op d'Post ginn an ech froen do, Wéi Zäit hoss de misst däi Postscheck soen? 72, bon dat gëtt scho schwier, 19, zu Jonglënster hunn se et nach verstan, awer an der Stad net. An der Stad soen se den Hond, wat mécht deen? Dee billt. Zu Echternach baupsten. Baupsten ass vill méi, ass vill méi graff. Echternach ass heiansdo ruckelzeg, ja, ja, awer bewollt, express. De Kaffi heescht Brostlobsekelchen. Dat ass am Fong geholl d'Gilets-Täsch, déi de Bop hei hat, an do huet en dann d'gëllen Auer dran opbewahrt, mat enger Kete verbonnen. Et ass dat Wuert, wat ëmmer zitéiert gëtt als Illustratioun vun der Echternacher Sprooch. Dat ass dat längste Wuert, wou mer han, Brostlobsekelchen. Wat flott ass, Sprooch ass wéi Musek. Net Musek, mee mir soe Musik. Net Musek, mee Musik. Dat ass am Fong am meeschten, dat ass och en Eigenuert. Et si ganz vill däitsch Wierder dra, well mir leien op der, op der däitscher Säit. Bon, also et ass déi, déi Musikalitéit, de Rhythmus, d'Reimen, déi een dermat ka maachen. Et ass natierlech och dann alles, wat dermat konnotéiert ass. Fir mech ass d'Echternocher Sprooch als Kand bewosst opgeholl gi vun deene Leit, déi am meisten am Krich gelidden haten. Mir hunn dat iwwerholl, mir hu gesinn, déi Leit hunn dat duerch de Krich gerett, well Preisen hat jo alles verboden, d'Franséisch, dat kann ech jo nach verstoen, mä och d'Lëtzebuergesch war verboden, du has missen op Preisesch schreiwen. Déi Resilienz, dat ass fir mech deen effektiven Aspekt vun eisem Dialekt. Mee dee gëtt natierlech och am Minett, zu Veinen, zu Maacher. Hautdesdaags, wann ech duerch d'Haler Gaass ginn iwwer de Moart, ech beginn een a meim Alter, schwätze mir natierlech Eechternoch. Dat ass wéi e Code. Dat heescht, dass à la fois, also gläichzäiteg bass de an engem Milieu, wou s de gutt kenns, mee leider ass dann awer och en Manéier fir anerer indirekt auszeschléissen. Du kanns natierlech Saache soen, déi net direkt verstan ginn. Wann net ee vun den Elteren iergendwéi Echternoch schwätzt, da geet d'Flam net eriwwer. Ech kennen och ganz vill anciens Élèven, déi an der Stad schaffen, déi op der Aarbecht Stater schwätzen, awer doheim nëmmen Eechternoch. An déi hu Kanner, déi schwätzen nëmmen Eechternoch. Wonnerbar, et ass awer eng Minoritéit.